Herido el cara y tiene contusión el pecho de Noel Marondo, 47 años, un porter y residente de Camino Nuevo. Después con él según Bobo si un tal Ronnie Torres, un pulis y vecinos del víctima allí na barangay Camino Nuevo. Estaba rin na dentro na casa, ya sale, sale directa conmigo en Bona. Napregunta ko nila ko sa mi culpa. Napregunta nila ko, sir, ko sa mi culpa. Kaba, ya se tiene conmigo kulak-kulit. No ito con él cosa ya No hay, no hay, ni una palabra no hay. Pwede. ¿Quién aquel pulis? Ronnie Torres. Asigun con el reclamante que anda reclama aquí en estación, libando con el resulta del médico legal y el incident report. No hay asigun ele culpa con el pulis. De repente alang niya sale el sospechado pulis na casa y alarga con el puñetazo. Plano de Noel Marondo planta caso contra con Ronnie Torres, un miembro del Philippine National Police. Kaya ko na man kuan gito para man suspend sila na kapulis kay bila. El dito plano ara planta caso con Sí. Na. Namo na si presidente dificultad ko sa dili culpa. Na iyo si Bilan el pulis ka ko palit abuso conmigo. Naman yung atraso ko nila. El Dateline Zamboanga ta chequea pa si Cosa Unit assign el mencionado sospechado pulis. Gilbert Manuel, Dateline Zamboanga.